Aneh tapi nyata, bâdâ orèng soghi rejekkèna sè konè' karna mon adhâ'âr bânnya' tampèkanna. Bâdâ orèng malarat rejekkèna bânnya' karna mon adhâ'âr tadâ' tampèkanna. Bâto kèng lèya'. Apa sakèng powa mon ta' ètowap, ghi? Allah. La pola bâdâ è Banyuaju nèka orèng lambâ'-lambâ', ma' ghi' kennèng panyakèt, aro berarti sampèyan bi' Allah dârâjhâddhâ èpatènggiyâ paghi' neng alam akhèrat, neng è ajunan Allah. Kèng mon sampèyan cerrè' mangkèn kennèng panyakèt, ghânèka persekot adhâb dâri Allah. Kontana paghi' neng alam akhèrat. Neng akhèrat, pintu gerbang sowarghâ nèka tolèsanna bânnè "Selamat datang". È sowarghâ adâ' tolèsan "Mohon doa restu". Yang ada kaligrafi Arab. Bunyinya sederhana, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin." Ca'èpon Allah, sowarghâ kakèrè haram èmaso'in orèng cerrè'. Ngèdhing, rè'? Apa jhâ' dhung-matèdhung, rè', arè pengumuman penting. Ghâbây apa sè Songennep, sè Bhângkalan, sè Sampang, sè Pamekasan, soghi kadhibi'in. Tapè ketika kembali kepada Allah, haram maso' sowarghâ, berarti wajib maso' naraka gara-gara kabâlâ ka sè cerrè', jhâ' cong. Pantes Kanjeng Nabi di sisi lain adhâbu, "Al-jannatu darul askhia." Subhanallah. Surga adalah rumah orang-orang yang dermawan. Sowarghâ kennengnganna orèng-orèng sè lambâ'. Masih punya waktu. Ayo, iman ghângsè pamapan. Ma'lè barokah yang dicabut kembali lagi. Pola sè rabu nèka sampèyan, ghâlânon, bâdâ yang menduduki kursi pejabat, punya jabatan, jadilah pejabat yang adil dengan keimanan yang kuat. Pola sampèyan dhi' ana' binè', jhâ' sampè' kehilangan sifat malu. Pola kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi kèyaè, jhâ' sampè' kehilangan sifat waro' dan sifat zuhud, agar masyarakat tidak kehilangan cermin. Yang kelima, dengan iman yang kuat, pola panjhennengngan soghi, jhâ' merghem enga' patinju. Bâdâ na'-kana' santrè mènta sombhângan. Sampèyan ajâwâb, "Adhu sayang, Dârâ, sampèyan mènta sombhângan mangkèn. Nèka koncina la èkebâ iyunna." Sè atanya konci sapa? Aro potonganna rèng cercer, rowa. Mon manossa kennèng alèng, mon Allah jhâ' alèng. Sè lebbi calaka' bâdâ orèng malarat. Ana'na sakè', nebbhusa obhât ta' kowat è roma sakè'. Èjâ-kajâ todus ngènjhâm pèssè ka sè soghi. Sè soghi tarèng ngoca', "Adhu sayang kakè lè' ngènjhâm pèssè satèya. Arè ko' ta' neggu' apa?" Bâdâ apa pèssè è dâlem tapè teppan ngandung towa. Dâremma pèssè ngandung towa, iyâ mon sabulân aghi' abudhu'. Mon 2 bulân akompoy, 3 bulân apiyo'. Dhâddhi mon ngènjhâm 1 juta sè nyerra sampè' 3 bulân, kodhu abâli 1.300.000, to. Aro bânnè nolong, ro, to, mentong. Ambuy, ambuy. Tidak akan pernah bahagia orèng sè cerrè' dan tidak akan pernah rugi orèng sè lambâ'. Tapè jhâ' rèng nèka ramalna Jibril pasti terjadi, Pak. Makanya, kembali lagi ke pesantren kita tercinta. Kembalikan lagi anak-anak kita ke pesantren tercinta nih. 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, coran-coran zaman. Selamat napa ta' selamat, ana' poto kaulâ ajunan tergantung iman. Mon iman lancor, ta' osa adhânte' 10 taon aghi', mangkèn la bânnya' ana' rèng Islam ta' salamet. Makè nyaman salamet la ta' kèra salamet. Napa polè nyaman karo Neto bi' Tosari. Apa jhâ' rèng salamet è bânnè nyaman, Cong? Mon nyaman ta' kènèng dâl-andâllaghi. Mangkèn bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Bâdâ orèng nyaman sehat, tapè orèngnga mengngè. Bâdâ sè anyama sabar, bân arè atokar malolo. Ghulâ sè nèser sè anyama subur, bân arè aparèksa ka puskesmas. Mala bâdâ sè anyama ontong, abâi kècè' polisi. Ghulâ andi' tatangghâ nyaman salamet, bân arè tapok orèng. Pas èpakalasa'an nyama ribut, jhâ' ta' totokaran. Allah. Al-Qur'an 30 juz. Na'-kana' santrè, ngal-tèngalè. Al-Qur'an 30 juz. Dâri juz awal sampè' juz akhir, orèng Banyuwaju nèka sè èlatènè, sè èopènè, sè èkasennengngè, ètèmbhâlèn Allah karo neng sèttong sè iman. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Sè iman sè ètèmbhâlèn bi' Ghustè Allah. Karena barometer, barometer baik dan tidak baiknya manusia anèka tergantung pada imannya. Bânnè èlmona. Mon ilmu itu sebagai alat pendukung. Mangkana dalam ayat yang lain Allah mengatakan, "Yarfa'illahul ladzina amanu." Iman èsabâ' adâ'. Baru yang kedua, "Wa ulul ilmi." Baru orang-orang yang punya ilmu. Ayo, sè lambâ' jâgâi, sè soghi sok jâgâi, soro jârè'-jârè'. Wih, jâgâ rè'. Sè nomer bâllu', Malaèkat Jibril. Sè nomer ennem, Malaèkat Jibril toron ka bhumè, "Arfa'us sabra minal fuqara." Jibril toron kaennem kalinya, èparènta soro nyabut sabbhârrâ orèng malarat. Orèng malarat dhing la ta' sabbhâr, asolat ambu, dhing ètanya'aghi ngoca' ta' jhudhu. Abâ bhâjâng ngoca' ta' jhudhu. Sakèng bânnè rèng seppo ron tapok bi' kaulâ. Sala la ta' asolat, acerrèng malolo kalakowan. Dhu kana', mon satèya ma' nyarè sè halal, jhâ' nyarè sè haram, malarat èkowa. Amit, mon orèng soghi cerrè', paghi' neng akhèrat ètono, orèng soghi è dhunnya tekka hajhât. Kalambhi bi' sarong napa sè ta' èbelli jhâ' la soghi? Roma nga' istana, kendaraan napa sè ta' ètompa jhâ' la soghi? Bârung kamma sè ta' ètojjhuna jhâ' la soghi? Ngalèncèr kamma sè ta' dâpa'a jhâ' la soghi? Wa imma paghi' ghârâ-ghârâ cerrè' ètono neng akhèrat, neng è dhunnya tekka hajhât. La mon sè malarat, dâri malaratta sampè' mangkèn ta' torasan ngènom es krim. Dâri malaratta ta' onèng rasan ngakan roti bakar. Dâri malaratta sorbhâjâ ta' tao. Pas paghi' ètono neng è naraka ghârâ-ghârâ ta' abhâjâng, tarèng pas calaka' du kalè kakè to. Tapè jhâ' rèng nèka, dhâbuna Jibril, Pa', jelas terjadi. Ènca'na kaulâ ghellâ' akan menjadi potret, potret akhir zaman. Bahkan yang ketujuh, malaikat Jibril turun ke bumi, "Arfa'us syafaqah bainal aqarib." Èpakon nyabut rasa kasih sayang di antara keluarga. Ya Allah, alè' ta' nyapa bi' kaka', nèka mangkèn osom, Pa'. Majhâdhi' atokar bi' ponakan, osom. Sapopo atokar padâ sapopona. Ana' ta' nyapa bi' mattowa. Ana' ta' nyapa bi' rèng towa. Kaulâ sè palèng ontep dhing la ngèdhing kabhâr bâdâ manto ta' nyapa bi' mattowa. Aro nyaman manto pappa'an. Bur-malebur mattowana ta' èsapa, tapè ana'na mattowana èkellonè. Jhâ' rèng sè èkellonè lambâ' mattowana sè aghâbây sara car-takacar. Apa mon ta' ontong pello èkapandi? Abâ-nyabâ kadhâ pegghâ, to. Ya Allah, mon è luar Jawa bukan sekedar lagi bertengkar. Mon è luar Jawa, mulai dari Sumatera sampai ke Papua, sudah menjadi pemandangan umum. Alè' matè'èn kaka', sapopo èpatè'èn sapopo, majhâdhi' èpatè'èn ponakan, orèng towa èpatè'èn ana', bahkan manto èpatè'èn mattowa. Ini yang sedang terjadi. Mengapa? Gara-gara keroposnya iman, akhirnya kehilangan sifat syafakoh, kehilangan sifat kasih sayang, kehilangan sifat nèser. Na'udzu. Wes, sè nomer bâllu', beccè' sokon la, nomer bâllu' la. Nomer bâllu'. Sè nomer bâllu', Jibril toron ka bhumè, arfa'ul mahabbah bainal makhluqin. Èpakon nyabut rasa cinta di antara makhluk. Ghâmpang sanèka, non. Lambâ' taon 95-70, kaulâ nèka mon asapowan neng è Mengkang, kol 8 ghu-lagghu. È pakarangan kaulâ nèka monyèn mano' napa sè tadâ'. Sampè' lambâ' nèka belluk bângan amaèn ka pakarangan. Arapa? Karna manusia rasa cintanya ka makhluk sè anyama hèwan ghi' buto. Mangkèn kaulâ kol 7 olahraga asapowan è pakarangan, ma' dhâddhi nyarè monyèn mano', monyèn tekkè' tekko' tadâ' mangkèn. Cekcek èpalobâr bi' manossa. Arè bâdâ tabârân, anèka sataon aghi' lala' bhâkal pajun, yâ. Begitu kejamnya manusia. Hewan diburu. Hewan ndak boleh hidup, diburu dan dijual. Ghellâ' non, lautan dikuras, hutan ditebang, hutan dibakar. Rusak yang namanya ekosistem, mangkana penyakit merajalela karena sè ngakana hama, sè ngakana virus mangkèn pon sobung, karena bi' manossa èpèghâ' kabbhi, èpatè'è kabbhi. Nampak kejahatan di tengah-tengah lautan dan daratan gara-gara tangan-tangan manusia, gara-gara tangan-tangan manusia. Sekali lagi, ayo, kembali ke Allah, pamapan iman. Alako pacakang, jhâ' ngorbhannaghi ibadah. Alako pacakang, jhâ' makaropos iman. Sampèyan onèng ka ajâm? Ajâm onèng? Onèng, jhâ' pajhât kancana sampèyan. Ajâm nèka mon nyarè kakan ghellâ' salagghu saarè, iyâ kaangghuy nyarè kakan ghellâ' ètto', lagghu can ajâm sè èkakana, apa can Allah? Dhu ma' tao can ko'. È kamma bâdâ ajâm? È kamma bâdâ ajâm nyèmpen kakanan èkakana lagghu bâdâ? Yâ enjâ' pola è dinna' rè ajâm aghâjâ, mon nyabbhâ sambi nèntèng ettas, dâ. Ajâm nèka ma' odi' kadhibi', andi' budhu bâllu' sè èkakana lagghu ta' sossa, apa can Allah? Sampèyan ngèdhing kabhâr, bâdâ ajâm ghârâ-ghârâ bânnya' budhu'en, sossa ta' kellar ngakanè, pas mèngghât ka Malaysia, bâdâ? Sè buru ka Malaysia ro sè ngobu ajâm, ra tao? Alako, jhâ' ngal-bângal adhighâl solat, alako jhâ' ngorbhannaghi akhèrat, alako jhâ' ngorbhannaghi ibadah. Mala jhâ' cokop solat lima waktu. Ketika jam 2 malam bangun. Kol 2 malem jâgâ. Kol 2 malem nèka sè mandhi nèka bâkton, Pak. Sèra bhâi sè ibadah kol 2 malem. Sampèyan ngemmès nyo'on ka Ghustè Allah. Ghustè Allah mèrengngaghi sowarana sampèyan senneng. Dalam waktu relatif singkat, napa sè èpènta sampèyan bhâkal èparèngaghi bi' Ghustè Allah. Kor ghellem istiqomah. "Qumu billail," dhâbuna Kanjeng Nabi, "wan nasu niyam." Odi' mon terro salamet, bhâjhrè jhâ molja, bangunlah di tengah malam. Kong-langkong sulusul lail, sè maksud jam 2 malam, wan nasu niyam, biarkan orang lain tidur, kakè pangko, Cong, jâghângnga tengnga malem, kadhibi'na Allah, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa'-bapa' è budi rowa bilân jâghângnga tengnga malem pas karojhât ngerjhâni malaèkat. Kalèthèk mokka' labâng, entar ka budiyân èpeddhâk bi' malaèkat taghunga la awudu, abengok-congok karo makanè sapè. Sialan can malaèkat. Abâ marè makanè sapè merrè. Adâ' dhâddhina ana' nga' sapè kabbhi. Bâdâ sè jâgâ tengnga malem tar ka budiyân ètoro' bi' malaèkat taghunga la awudu, tèbân ghâlânon karo entar akemmè. Marè akemmè sala ta' akèla pas karo èseltè' bi' pes-kèpessaghi. Amit-amit, pola bâdâ sè akemmèyan ta' toman akèla, ma' lè ngajhâri manfaat ambuwi ghân mangkèn. Orèng akemmè ta' akèla nèka èklem bi' Kanjeng Nabi. Tanya'aghi ka ru-bâ' ghuru. "Inna ammatal qabri fil baul." Sèksa kobhur nèka bânnya' terjadi gara-gara tang ommat monakemme ta' tomana kèla. Ta' kèla nèka bhârâng sepele, tapè mangondhâng siksa kobhur, siksa kobhur. È kamma bâdâ kèyaè akemmèyan ro' jhâlân. Sakemmèyan ro' jhâlân bânnè kèyaè ro tao karaè. La sè bânnya' akemmè ta' akèla nè, ya tatangghâ ghulâ ya adâ' rè. Dhu ma' ta' todus ka abâ'na ghâ'-ghâghâ', nompa' sepeda motor GL Mega napa? Mega Pro. Nompa' sepeda motor Mio. Ta' santan è jalan raya, ngerem mendadak, tagghu bâdâ apa, tèbhân pas karo torong lèng-ngalèng ka kanaccem. Salèrètan èbukka' kalowar sèyonganna. Akemmè cè' nyamana ètancellaghi ka kanaccem, sala ta' kèla pas karo èseltè' bi' pès-kèpèssaghi. Arè sè bânnya' rèng lakè'. Padahal dhâri pentingnga orèng akèla, tanya'aghi ka ustad nè. Orèng akemmè akèla mon ta' nemmo aèng, wajib istinja bil hajar. Wajib akèla ngangghuy bâto. Dhâddhel bi' bâto pasampè' kessap, pasampè' kerrèng. Kor jhâ' tètè, tao. Yâ enjâ' tako' mes mata omes, ta' dhilâ ta' towa ghuli, ko. Pas ètètè, engko' ta' tanggung jawab, to. Allahumma shalli ala Muhammad. Amit. Sè èterrangngaghi kaulâ dhâri adâ', bhumè kahilangan barokah. Pamarènta kahilangan keadilan. Perempuan kehilangan sifat malu. Ulama kehilangan sifat waro' dan zuhud. Orèng soghi kaèlangan lambâ'. Orèng malarat ennem kaèlangan sifat sabbhâr. Nomer pètto', keluarga kehilangan kasih dan sayang. Sè nomer bâllu', makhluk kehilangan rasa cinta. Bâllu' sè èterrangngaghi kaulâ nèka ampon menjadi potret-potret akhir zaman. Bâdâ kabbhi. Sè ghi' bhuto karè duwâ' yang belum dicabut bi' Malaèkat Jibril. Sè nomer sanga' dhâggi' Malaèkat Jibril toron ka bhumè, arfa'ul Qur'an. Èpakon nyabut Al-Qur'an. Yâ bânnè Malaèkat Jibril toron è adâ'na sakola'an nyambi helikopter. Pas nyasak Al-Qur'an sè bâdâ è langghâr mosolla bânnè dâ' iyâ to. Al-Qur'an akan segera hilang tulisannya. Mangkèn Al-Qur'an tolèsanna ghi' ghenna' sè maca'a la tadâ'. Orèng Banyuajuh mon nyabâ' Qur'an parcajâ. Dhâri taon mon nyabâ' Al-Qur'an èsabâ' tas lomari palèng tèngghi, dâlâ ta' tao èpatoron sakalè. Al-Qur'anna dâlâ èkarobung wang-sawang. Al-Qur'an sè èpatorona adâ' ènte' bulân Pasa. Dhing la Pasa'an rammè rèng ngèppè' Qur'an, tapè nyarè masjid sè bâdâ kolekka. Mon kolekka tadâ', Qur'anna èsabâ' polè. Selamat tinggal Qur'an. Malah di abad modern nèka luar biasa. Santrè, alumni, è compo'na pon ta' èssè bâcaan Qur'an, tapè èssè nyanyèyan. Di mana, di mana, di mana. Anu jârèya nyanyèyanna rèng posang, ro. Bâ jârèya nyanyèyan jâ kan èssèna sarèyan ta' katemmo jâ, to. Ayo, selamat tinggal nyanyian, selamat tinggal Ayu Ting Ting. Selamat datang Al-Qur'an. Sebentar lagi, ko' tako' Al-Qur'an nèka èlang tolèsanna. Ulama-ulama seppo-seppo mangkèn pon bânnya' sè meninggal dunia. Pertanda ilmu sedikit demi sedikit ècabut bi' Ghustè Allah. Pada gilirannya nanti Al-Qur'an akan segera hilang tulisannya. Mon Al-Qur'an la èlang tolèsanna, sè nomer 10, mon sampè' dicabut, ibarat sinetron tamat omorra dhunnyana. Karna sè nomer 10 Jibril toron ka bhumè, arfa'ul iman. Èpakon nyabut iman secara keseluruhan, kalimat nèka Malaèkat Jibril pon ta' ngangghuy emmin, ta' ngangghuy kalimat emmin, tapè langsung arfa'ul Qur'an, arfa'ul iman. Mon iman la ècabut, berarti è bhumè nèka tidak ada lagi suara kumandang adzan. Mon pon tadâ' orèng adzan, Dajjal bhâkal kalowar, pertanda kiamat ampon dâpa'. Dâ' emma ghulâ sampèyan, mon ta' segera dhuli abâli ka Ghustè, mon ta' segera kembali kepada Allah. Iman mon buta. Orèng Banyuajuh pastè rokon bi' sèra, wè. Orèng mola ta' rokon kong-langkong bi' bhâlâ tatangghâ, menandakan iman pon keropos. Mangkana kaulâ matoro', ini sebentar lagi Pamekasan bhâkal ngabâdâ'aghi pesta demokrasi pèlèyan bupati. Kaulâ matoro', sampèyan dâpa' mon la dâpa' pèlèyan matoro', sampèyan jhâ' sampè' mèlè kaulâ, karna kaulâ ta' nyalon. Abâ yâ enjâ' tako' sang-maposang nyarè tang foto. Sangat manusiawi ketika pilihan kita ndak sama. Ibarat selera makan, ta' mungkin orèng senneng satè kabbhi, bâdâ sè sennengngan maronggi. La pola pèlèyan ta' padâ, jhâ' sampè'. Pèlèyan nèka kepentingan politik, tapè rokon bi' semua orang kepentingan agama. Jangan hanya gara-gara politik, kaulâ bân sampèyan tega mengorbankan agama. Manusia secara utuh hidup di dunia harus mampu menyelesaikan dua program. Sèttong hablun minallah, sè nomer dua hablun minan nas. Pamapan hubungan bi' Allah, lakonè parèntana, jauhi laranganna. Sè nomer dua hablun minan nas, pamapan hubungan bi' padâ manossana, artèna parokon jhâ'. Kaulâ odi' 52 taon. Odi' 53 taon mangkèn. Kaulâ ghi' ta' pernah mèreng kabhâr bâdâ rèng angko ollè hadiah. Orèng angko rè rèpot, mon atokar mennang, kennengnganna penjara, mon kala, kobuyân. Dhâddhi sè nyaman ta' osa atokaran. Kembali kepada ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèng akhir. Cong, jâgâ, Cong, palèng akhir. Pas ta' omong polè. Sè palèng akhir, anèka mungkin na'-kana' santrè adâ' nèka, Pak. Pola bânnya' ana'na alumni. Na'-kana' nèka jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi. Orèng towa nèka mon ta' du'aaghi ana', hokomma dhâlim. Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng seppo nèka dahsyat. Dhâri mandhina du'ana rèng seppo, padâna du'ana para nabi ka ommaddhâ. Mon neng è pondhuk jelas kiyaè, para ustad, para guru jelas mendoakan. Tapi sangat pentingnya peran serta orèng seppo. Karena kaulâ maca sejarah, banyak tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh nasional lahir ke Indonesia nèka gara-gara ada campur tangan du'ana orèng. Salam ka ibu-ibu è compo', kong-langkong rèng seppo binè'. Orèng seppo binè' nèka du'ana palèng mandhi. Orèng binè' nèka mon adu'aaghi ana' sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon pa'-bapa' adu'aaghi ana' sè dâpa' ka Allah nambu tello kalè. Ghi' mandhiyân èbhu. Anapa? Karna èbhu nèka sè palèng sara arabât ana'. Èbhu nèka, Pa', nèka pong-sobung èbhu, Pa', ghi. Èbhu nèka ngandung 9 bulân. Mon pa'-bapa' è adâ' kan coma apokpak sè mangandungnga. Ghi. Mon soro mangandung nga'ap-sa'ap. Subhanallah, orèng binè' ngandung 9 bulân. Dhing la laèr, Pa', perjuangan yang paling hebat. Orèng binè' laèr pelka' ta' sempat ngènom. Lapar ta' sempat adhâ'âr. Katondhu ta' sempat sarèn. Nèka orèng binè'. Mon sampèyan ngabâssaghi sè binè' laèr malarat, ya sossa-sossa. Kalowar ka dâlem, kalowar ka dâlem. Aroko' ghi' ngabi' du tèpat. Èngabâyaghi kopi sagellas bi' mattowana èpatompes. Orèng binè' mon nyoro ana', pastè kepentingan keluarga, "Cong, mellaghi bherrâs. Bhing, mellaghi ghulâ. Na', mellaghi gas." Anè mon embu' ro nyoro ana', kepentingan keluarga. Mon pa'-bapa' nyoro ana' kan kepentingan abâ'na dhibi', "Cong, ya' mellaghi cengkè." Moso' kennèng ngambung aja. "Cong, ya' mellaghi papèr, ghâlubâng roko', ya' mellaghi bhâko, ya' mellaghi roko', ya' mellaghi pulsa." Kepentingan abâ'na dhibi'. Mangkana ta' heran, kaulâ sèyang malem ajhâlân, è bung-embung sè segghut kapangghi tolèsan coma sèttong, "Doa Ibu." Kaulâ ta' toman katemmo bi' bâdâ tolèsan "Doa Papa", adâ'. Yang nampak è man-kamman tulisan "Doa Ibu". Doa papa, tadâ'. Surga di bawah telapak kaki. Nèka hadis nèka. Bângal sampèyan ngobâ, surga di bawah telapak kaki papa. Jhâ' rèng pol-empolan bi' rèng Jakarta ènyamaè ibu jari, rè bânnè bapak jari. Jakarta ro nyamana ibu kota, bânnè bapak kota. Orèng binè' èangka' ka dâlem Qur'an, èghâbây nyaman sorat, surat Nisa, itu artinya ibu-ibu. Adâ' neng Qur'an sorat Rijal, bapak-bapak ta' maso' kakè tao. Mala orèng binè' bi' pamarènta èangkat setiap taon diperingati, èghâbây hari nasional, Hari Ibu, Hari Ghutè, tadâ' sampè' satèya. Betapa orèng binè' nèka mon cakang adu'a, ghâmpang ètarèma bi' Ghustè. Kèng sayang rèng binè' mangkèn nèka dâlmos. Orèng binè' mangkèn makè ngangka' tanang adu'a, moso adu'aaghi ana', adu'aaghi sè lakè', tako' abinè polè. Sekali lagi, keberhasilan generasi muda ke depan, è samping karena melalui pendidikan dan barokah kiai serta barokah guru, yang ketiga, gara-gara ada campur tangan duwâna orèng, gara-gara ada campur tangan duwâna orèng seppo. Nèka sè terakhir, mon mangkèn palèng akhir pas ta' omongnga polè la. Palèng akhir. Amit, mon sampèyan korang, jhâ-kajhâ ngonjhâng dhibi', lè ta' lako ngampong malolo. Bhunten jhâ la ghellâ', ghulâ dhâbu nèka ghâjâ', dhâggi' pataghu co-ngoco. Idina ngartè ta' apa-apa la. Lah, sè palèng akhir, Pak Amit, anèka calon-calon pimpinan kita yang ada di depan, yang telah digodok di pesantren Bumiayu, 5 tahun, 10 tahun siap dikeluarkan untuk menyinari masyarakat kita masing-masing. Mangkana ghellâ' nona' poto è adâ' jâgâ'âghi pergaulanna. Pendidikan mapan. Bi' kèyaè du'aaghi malolo. Sampèyan ghi' ta' bu-ambu adu'a. Kèng pergaulan na'-kana' ètorot bergaul bi' na'-kana' rosak. Jhâ' kobâtèr noro' rosak. Al-mukhalatah mu'assirah. Pergaulan nèka sangat nolar dan sangat menentukan. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Orèng Banyuaju odi' mon terro ontong, bhâjrâ, jhâjâ dhunnya akhèrat, wa ayyakuna," antara laèn, "khulata'uhu sholihin." Pergaulan kodhu bergaul bi' orèng sè mapan. Mon bergaul bi' na'-kana' mapan bhâkal katolaran mapan, mon bergaul bi' na'-kana' sè rosak bhâkal noro' rosak. Mangkana ana'na sampèyan mon apamètan, "Pa', engko' noro'a kanca." Tèngalè kancana. Mon kancana obun sè èsemmèr, jhâ' bâgi. Èngghi mon ana'na rèng Jakarta, obun èsemmèr, èfoto bi' wartawan arebbhuwân èghâbây iklan. Ana'na rèng Banyuaju, obun èsemmèr, lebbun ka tegghâl. Ta' rèng campur bi' rang-garangan. Sènga' jâgâ'âghi pergaulan. Panjhennengngan onèng tellor asin. Tellor asin karowa bâkto kalowar dâri burin ètèk, ghellâ' non, tellor karo ta' soro', ta' bulong. Bân tellor karo lapessa duwâ'. Kolè'na duwâ', kolè' lowar, kolè' dâlem. Tapè arapa tellorra ètèk sè asalla tawar ma' bisa dhâddhi tellor asin? Gara-gara kalèro bergaulan, bergaul bi' bhindhârâ bujâ. Ini benda mati, Pak. Kalèro pergaulan noro' accèn. Sakèng tellor ètèk marè èkella pas bergaul bi' bhindhârâ ghulâ, insyaallah sala ta' dhâddhi tellor asin, bhâkal dhâddhi tellor manis. Sekali lagi, jaga pergaulan pamapan. Jangankan anak-anak kita. Pottrana Nabbhi Nuh sè anyama Kan'an calaka' gara-gara keliru pergaulan. Kompoyya Pa' Harto, piyon Presiden Soeharto, cicit Presiden Soeharto, binè' polè, ètegghu' bi' polisi, èkeccè' karena terlibat narkoba. Ma' bisa, jhâ' ciciddhâ Presiden Soeharto hidup di lingkungan istana yang sudah dikepung dengan orang-orang pendidikan, ma' bisa kacabbhur kassa', jhâ' heran, gara-gara kalèro pergaulan. Sekali lagi, matoro', jâgâ'âghi pergaulan. Karena anak-anak kita merupakan bom waktu. Ketika anak-anak kita menjadi bom waktu, merupakan bom waktu, è kamma saos anak-anak kita bisa meledak. Ketika anak-anak kita meledak, ancor harapan kita sebagai orang tua. Sekali lagi, anak-anak kita yang ada di depan adalah harapan agama, harapan bangsa, dan harapan negara. Sabâ' gembleng neng pondhuk pesantren, du'aaghi orèng seppo, jâgâ'aghi pergaulan. Insyaallah kalebbu dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Amin, Allahumma. Ketika è malem mangkèn acarana adalah khotmil kutub, moghâ-moghâ sadhâjâ teman-teman santri, bahkan mungkin juga ada alumni sè ro'-noro' ngatammaghi kètab, moghâ-moghâ ilmu yang didapat akan dijadikan ilmu yang manfaat dan barokah, sehingga alumni, na'-kana' santrè secara keseluruhan èpadhâddhiyâ manusia yang betul-betul karaddhu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, besar manfaatnya kepada agama, bangsa, dan negara. Kong-langkong sè bisa ngangka' harkat dan martabat orèng seppo duwâ' dhâri dhunnya ngantos pagghi' ka alam akhèrat. Amin. Allahumma amin. Pola sanèka saos katerrangan sè bisa sampèyaghi sakonè' bân mungkin sangat, napa, semrawut, ta' sesuai kalabân harapan para ajunan. Kong-langkong di depan para masyayikh. Kong-langkong menurut para masyayikh, sekali lagi, keterbatasan bhâdhân kaulâ sebagai insan dhaif, hakir, fakir, nyo'on sapora dâ' para ajunan sadhâjâ. Keterangan sè singkat mandhâr ghi' dhâddhiyâ tambahan èlmo sè manfaat. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi asraril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka faqihan fid din, wa ziyadatan fil ilmi, wa kifayatan fir rizqi, wa afiyatan wa sihhatan fil badan, wa taubatan qablal maut, wa taubatan qablal maut, wa taubatan qablal maut, wa rahatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa lazzatan nadri ila wajhikal karim, ya arhamar rahimin, wa ya khairal mas'ulin. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil mu'minin. Allahumma ahyina bit taqwa, wa amitna bit taqwa, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil muttaqin. Allahumma ahyina ka hayatil ulama, wa amitna ka mautis syuhada, wahsyurna yaumal qiyamati ma'al auliya wal anbiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli was su'i wad dhair. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma ya Ghaniyyu ya Mughni ya Kafi, ikfinal muhimmati min umurid dunya wal akhirah. Allahumma ij'al jam'ana hadza هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة. Sekian dan demikian, manakala ada kurang lebihnya atas nama manusia biasa, coma bisa ngatorraghi nyo'on sapora sè cè' rajâèpon. Wa akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.